To ami khan hospital bi tinta change kurise, Wokha, Kohima, Dimapur. Hoilebi etu para bi tai laga health toh olop bi improvement bi nidikhe. Hello family members, welcome back to my channel once again. First of all, Isor ke bishi thanks di ase, ami khan sob manu ke bhal din aro bhal homoi dia karne Isor ke bishi thanks di ase. Aji apni khan la osor te ekta mon dukh laga kotha, ami khan la mon dukh laga apni khan la osor te share kuribole aise. Ekta bacha ase, tai laga naam tu Oren Vongo. Tai 7 years ase, aro tai bemar hoa tu deri hoise. Ek mohina opor hoi kena tai ekdom dukh pai kena ase. Hospital alag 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 jaga te bishi jai kena ase, hoile bi bhal nahoi kena ase. Aro etu la bemar tu hoile tu iphale tu naparibole laga kotha ekta hoi jaise. Etu karne ama baba tu kiman thakise, ghor manu khan tu kiman thakise, sob expense kuri loise, hoile bi napara hoi jaise. To etu laga bishi kahani age naja age te tai laga baba la osor te ami khan tai la bemar tu kinika hoi kena aise, aro tai kinika tai la further treatment kinika jabole ase, olop tai la baba la side phale para olop huni lobo, enika kurina ami khan olop discuss kuri lobo. Tai toh Thursday te, July 14 te para bimar enaka hua toh aji tak enaka ase. Eku improvement bi nidikhe. To ami khan hospital bi tinta change kurise, Wokha, Kohima, Dimapur. Hoilebi etu para bi tai laga health toh olop bi improvement bi nidikhe. To etu para ami khan, apni khan parise koile koi kena apni khan laga modot olop lagi ase. Etu para moi bro khan ke bi contact kuri kena tai khan ke matise. Aro ekta viewers khan ekta kotha toh apni khan modot dibo koile bi para tak toh prathana te modot dibi. Para tak toh prathana phale modot kuribi koina etu bi koi di ase. Acha, to hunia nishina, ami khan laga etu brother tu tai tu hoile tu 7 years hoi jaise aro July 14 para bemar hoa tu eta nearly 2 months hoise. Age te 1 month koi thakise, nearly 2 months hoi jaise. To ena kura tu tai tu hoile tu bishi dukh pai kena ase. Poila ami khan sister Injanbeni laga bemar nishina ekta hoi jaise. Aro tai ke hoile tu iphale tu naparibole laga kotha hoi jaise. Olop solop la bi nohoi. Etu tu bishi jabole laga kotha hoi jaise. Prathana logote apni khan la financial bi bishi lagibo. Etu karne morom para apni khan bishi prathana bishi lagi ase tai khan ke. Bishi prathana bishi lagi ase. Ami khan poila video ki ki upload kura khan time te apni khan moikhan ke phone kuri kena etu bacha la naam te prayer center te ase de. Etu laga manu la naam te ami khan fasting loi dia ase de koina ami khan ke khobor punchai nishina aji bi enika la khobor hunibole mon jai ase. To tai to hoile to kali porsu apni khan la prathana, apni khan la support loi kena tai kali porsu kuri kena tai khan to out of Nagaland te jabole to plan kuri kena ahi ase. To etu karne apni khan morom para ami khan la brother Oren etu ke bishi modot kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Moi tai khan laga bank account details aro Google Pay khan, PhonePe khan, etu khan sob moi description te di kena thakibo aro Google Pay la tu moi screen te bi etu di kena ase. To apni khan jai kena modot kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Yes, last time te apni khan ekta kotha pahori ase. Last time te Injanbeni laga case te poisa bishi jaise. Etu nishina tai bi bishi jabole chance bishi high ase. Etu karne modot kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Prathana bishi dangor lagi ase. To karne koa nishina hodai modot kura nishina modot kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Thank you so much. Aro may God bless you all and have a good day. To sabi, etu la condition te hoi jaise bishi, sabi, hardi khan, hardi hardi hoi jaise tai laga. Kintu aro etu right side phale tu, left, hoi, right side phale tu ekdom, ki kobole, hilibo napara hoi jaise hath ke theng ke. To sabi, apni khan la prathana bishi lagi ase, morom para modot kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase de.